Ермолаи Кьасыгә-иԥа Аџьынџьал аамҭа анимаз лассы-лассы даҭаауан ари аҭыԥ. Игәы ззыбылуаз, иблахкыгоу аԥсабара аԥшӡара акәмызт. Уажәы ари аҭыԥ аҿы уарҳалҵыс ишьҭоуп ашьац иаҵәара. Аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа араҟа Аԥсуа ҭҵааратә институт архив ахыбра ыҟан. Уаҟа еизган аԥсуа милаҭ рҭоурых аазырԥшуаз хәы змаӡамыз архивқәа. Урҭ зегьы ццышәхеит, ақырҭцәа ирыблит. Зыԥсҭазаара зегь аҭҵаарадырра иадҳәалаз Ермолаи Аџьынџьал иԥсы ҭанаҵы хьаа дуны ицын уи ахҭыс хлымӡаах. Ауаҩы зархив рбылуа, зинститут рбылуа, ас ианизныҟәалак, имчқәа шаԥсаҟьо, имилаҭтә ресурсқәа шаҿаҟәо дырноуп ишыҟарҵаз азыҳәан, абри геноцидк аҳасабала иаҳзыруз аҭоурых ҭҵааны, убригьы адунеи жәларбжьаратә конвенциақәа, Гаагатәи аконвенциоума, даҽакума, Рерихаа ртәоума, хкы-хкыла иҟами, убырҭ зегьы ианрааланы, иҭҵааны, документ ҳасабла ишьҭеиҵеит иара иброшиура. Еснагь дашьҭаны апрокуратура иҳәон, анахь иҳәон, абри адунеи иаҳарҳароуп, иҭаҳҵаароуп, ицәыраагароуп иҳәон. Иара ибзоураны абри 700 шәышықәсатәи аҭоурых дзышьҭаз нахьхьи аахыс ҳара еимактәыс иҟоу иҳзыҟарҵаз дара ақырҭуа ҵарауаа, абри иара ибзоураны убрахь рхы ирхеит аҿарацәа, ԥыҭҩык иахьагьы еиҵагылеит аҿарацәа. Амедиевистика ҳәа изышьҭоу аҟны рхы ахырхарҭа иалеигалон иара, ус ҟазшьас иман, абри уара уалагароуп, уара абра уцароуп, убра мрагыларатәи аҭҵаара аинститут аҿы Владислав Григори-иԥа дахьыҟаз убрахь шәхы шәырхароуп, анахь шәхы шәырхароуп ҳәа абри иашьҭеиҵон аҿар. Ермолаи Аџьынџьал аҭҵаарадырра адунеи аҿы ихатә ҭыԥ ҷыда аникылон. Ахьӡыргара ахаангьы иашьҭамыз ауаҩы аԥсуаа рҭоурых, ретнологиа уҳәа ахырхарҭақәа рҿы иаԥиҵеит зыҩаӡара ҳарақәа аусумҭақәа. Урҭ рҿы иааирԥшуаз ахшыҩзышьҭра иаман мыц зымҳәаӡо ахыҵхырҭақәа. Иара илаԥш ахын жәларбжьаратәи адипломатиа аҭоурыхгьы. Иаҳҳәозар, Москватәи ажурнал «Вестник древней истории» аҿы икьыԥхьын иҭҵаамҭа заа Византиатәи адипломатиа Кавказ иамаз анырра иазкны. Ермолаи Аџьынџьал еснагь хьаас иман амилаҭтә наука аҳаҭыр ашьҭыхра. Нам надо изучить, несмотря на них, кто там напишет, грузины напишут, самим надо с сегодняшнего дня в рабочее время за счёт государства, в университетах, в учреждениях, везде мы должны языками заниматься и создать вообще классическую такую, как сказать, восточных языков, я не знаю, в университете или и вообще, как я говорил, может, начнём с классической гимназии. Ахыҵхырҭақәа ҳәа изышьҭоу жәытәӡатәиқәа ҭиҵаауан, дашьҭан уахгьы-ҽынгьы ацәашьыркыла иԥшаауан. Жәытә, аҿатә, антикатә хыҵхырҭақәа уҭахума, уаанӡатәи хыҵхырҭақәа уҭахума, Џьамтәылатәи ахыҵхырҭақәа дрышьҭан, еснагь хьаас иман абри аџьам бызшәа здыруа аҿар ҳааӡароуп ҳәа. Избанзар, убра иран, Џьамтәыла иҟоуп ҳара ҳҭоурых атәы зҳәо. Аихаԥсыхә акульт аԥсуаа рҿы ҳәа Италиа иара дзымцеит, уахь днаԥхьан аконференциахь, аха тезис ҳасабла адунеи жәларбжьаратә симпозиум аҿы абри иазкыз аихаԥсыхә. Итал бызшәала, англыз бызшәала, францыз бызшәала тезис ҳасабла убра иҭрыжьхьеит. Аԥсуа музеи, ҳәынҭқарратә музеи иазку инарҭбаау очерк шәҟәны иҭижьхьан, «Изображение Диониса на абхазском паласе XIX века» ҳәа ииҩыз астатиа, «Античность и античные традиции в культуре народов Советского Востока» ҳәа иҟаз аизгаҿы Москва убра иагәылаҵаны иҭрыжьхьан. Ус еиԥш иҟоу ажурналқәа, аизгақәа абри асовет аамҭа азыҳәан аелита ҳәа изышьҭаз аҵарауаа иалахәыз убырҭ русумҭақәа ракәын иркьыԥхьуаз, аха убриаҟара аҵакы ӷәӷәан, актуалра ӷәӷәан иусумҭақәа убыс еиԥш иҟаз ажурналқәеи аҭыжьымҭақәеи рҿы иадырбон. Ермолаи Аџьынџьал иқәлацәа рзгьы, иеиҵбыз рзгьы ҳаҭыр зқәыз, зажәа иазыӡырҩуаз уаҩын. Иара инапы злеикызаалакгьы ицқьаны ишахәҭоу еиԥш инаигӡар акәын, игәаанагара аахтны иҳәон. Иҟоуп шьоукы ахӡыргара азыҳәа ажәлар реизара анинеиуа. Дыҟоуп ҽаӡәы, зегьы ираӡоит, днаудгыланы, акгьы дацәымшәо, дацәыԥхамшьо, иаҳа ихадоу аԥсуара шакәу, аԥсуа ҳәынҭқарра шакәу, аԥсуа ҭоурых аиқәырхара, абызшәа аиқәырхара шакәу удырратәы, угха иаразнак иуеиҳәоит, уҭахызар иудгыл, уҭахызар иудумкылан, ицқьаратәы. Ермолаи дыздыруаз, иааиҳәоз азыҳәа аӡәгьы дицәгәааӡомызт, избанзар ауаҩы иаартны аиаша ҳәашьа дақәшәо, иара изын иаҳа аԥсҭазаараҿ ихадоу, иара ихигахо аԥсҭазаара ан зегь дырны иануҵеиҳәа, Ермолаи дҩызахон. Ермолаи димаӡамызт убас еиԥш исықәло, сара исзааигәоу, сара исыцныҟәахьоу ҳәа акәымкәа, изызҳауаз аҿаргьы абарҭ ражәа дацклаԥшуан. Ермолаи Аџьынџьал кыр шықәса амилаҭ музеи аҟны аетнологиа аҟәша анапхгара азиуан. Еиҿикаауаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, аҳәынҭқарратә музеи ахь иаагоуп аԥсуаа рыбзазашьа узырбо, аетнологиа аҷыдарақәа бзианы изныԥшуа, аԥсуаа анкьа рхы иадырхәоз амаругақәа. 20 шықәса инарзынаԥшуа аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы аус иуан. Адунеиаҿ ҳара ҳазлахәхаз асовет ҳәынҭқарра иҭнажьуаз атехника, мамзаргьы даҽакы, ушьҭа жәытәла иааҳгоз ҳкультура ҳнапаҿы иҟамыз иаҳҵәахыз. Абарҭ зегьы дрылаланы, иаҳҳәап, ҳаԥшьоума, ныҳәак атәума, мыругоума, иарбан ауасҭара иаҵанакуазоума, абарҭ зегьы ааганы амузеи иеиҭон аекспонатқәа акырӡа ихаиртәааит. Ермолаи Кьасыгә-иԥа иԥсадгьыл азы илиршаз атәы ҭыхымҭа кьаҿк аҿы арбара уадаҩуп, уи инысымҩа беиоуп, игәылҭәаауп, иҷыдоуп. Убасҟак иԥхареи игәыбылреи ажәлар иаҳзынижьит. Иара иусумҭақәа зегьы еидкыланы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ианаршьеит ҳаҭыр зқәу доктор ҳәа. Иара ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. Иара дзыԥсаз иҵегьы, аиаша ҳҳәап, иҵегь ыҟан аҳәынҭқарра аҟны иазгәаҭатәыз, аха аамҭа инамырҟаҵеит, аамҭа ҳнамырҟаҵеит, Ермолаи зегь раҵкыс еиҳау ахьӡ, ажәлар ргәыбылра еснагь ргәаҿы иаанхоит. Ермолаи Аџьынџьал иҿыцу Аԥсны аполитикатә ҭоурых аҿы даанхоит. Иара иҭынхаз, инапы иҵаҵаз иусумҭақәа абиԥарақәа еимардаратә ирзаанхоит. Жәаҳәарада, иара дыздыруаз есқьынгьы аҵарауаҩ нага иажәақәа, ихәыцрақәа, ихьааи игәҭыхеи, ихьыԥшым Аԥсынтәыла иадҳәалаз иара игәыӷрақәеи рыцзаауеит. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Боструков, Аԥсуа телехәаԥшра.